Si Lela itu, Mas Rino. Berhenti! Turun ya, turun, turun, cepetan! Ih, Babe kok marah-marah di jalan sih, Be? Marah, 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 marah. Eh, Kribo, lu denger ya, lu denger gue ngomong. Mulai saat ini, detik ini, jangan pernah lu jemput anak gue si Lela. Paham lu gue ngomong? Babe ngapain sih, Be? Marah-marah. Diam dong. Ini kenapa marah-marah di jalan sih, Be? Iya, nggak apa-apa, Be. Lagi. Irene, buruan! Aduh, udah kegerahan nih nungguin. Ah, lepek lagi ah. Mami sabar napa nah. Kan Iren cantik juga, pintar juga. Kan mau jalan. Aduh Irene, itu sisir mami kenapa nempel di jidat lu? Duh gaya-gayaan lu ah, genit banget sih jadi bocah. Kan biar cantik. Ya, tapi gak pakai begitu juga kali, lu mau manjangin siapa sih? Apaan lagi nih anak? Aduh, mati lampu lagi. Tuh kan Mami mati lampu lagi di sini. Mendingan kita pindah aja deh ke rumah yang lama. Kan rumah yang lama nggak pernah mati lampu kayak di sini. Paling cuma angin ribut doang. Aduh, nah kalau ngomong suka bikin gue galau. Irene, itu rumah udah kagak ada, udah dijual. Tante Dela, kok mati lampu terus sih? Nah, apa orang yang panggilin Cangkumi sih? Udah kagak perlu. Emang dia bisa ngebenerin listrik? Ya aja, udah kagak usah. Ini buruan berangkat. Ini dicopot. Au! Aduh, Irene aja. aduh, lagian lu genit banget sih. Ya elah, lama banget Irene buruan. Nih Bang Mem, tolong taruhin ya tempatnya. Tempatnya di mana? Sisir loh. Yuk kita jalan. Iya, iya, kok gue ngajakin? Kenapa lu ngajakin sih? Aduh, gimana urusannya nih PLN? Parah, mana si Rohmat belum pulang lagi. Ntar kalau maling datang bagaimana gue? Aduh. Allah, sama aja. Nyesel gue pindah kemari. Udah kemalingan, listrik mati lagi. Ya zaman dulu. Apa kudu gua kembali lagi pakai minyak tanah kali ya? Tapi rumahnya nggak sesuai. Bingung dah gue jadinya. Ah, capek bener aku begini. Ada-ada aja si cungkring, cungkring. Roti, roti. Eh bang, wah lah coba itu ketemu lagi. Widih, itu mukanya segeran bang. Abis minum apa makan apaan tuh? Minum air putih aja, baik untuk kesehatan. Oh iya. Ini Ranti nih, pas kalau kita. Si Bang Arif lagi. Gimana? Dede udah balik belum? Coba itu, lu kagak lihat gerobaknya masih di sini? Belum, gue juga nungguin. Santai aja ngomongnya. Udah paling santai nih. Gimana Miranti? Mau kita tunggu atau ditelepon sebenarnya bisa sih. Emang lu mau ngomong apa sih? Ini Bang Dedenya. Hah? Masih pada ngumpul di mari. No, lu ngapain bawa gerobak lu? Bukan taruh pangkalan aja lu. Lu gimana sih? Kan lu yang nyuruh gue jagain ini gerobak. Lupa, No. Gimana keadaan si Bang Polan? Alhamdulillah, Bang Polan baik-baik aja, sehat walafiat. Tapi sakti juga ya Bang Polan nih, Bang Roy ya. Iya, ah. Polan baik-baik aja. Kok bisa? Oh iya Bang Arif, Katanya dia mau diomongin. Emang mau ngomongin apaan sih? Sebenarnya dikit sih. Mulai hari ini gue kerja di perusahaannya bapaknya Miranti. Kirain ada apaan berita bagus. Udah. Mendingan kita makan ketoprak rame-rame. Sebagai ucap rasa syukur sama kayak Neng Miranti kemarin. Beli 10 bungkus loh. Gila, bayangin coba itu. Berapa lagi sekarang nih ya? Nah, ada orang tuh. Assalamualaikum. Pak. Misi, Pak. Jam berapa sekarang, Pak? Apaan? Jam berapa sekarang? Cuman 1. Mau? Enggak, bukan itu yang saya tanya, jam berapa sekarang nih, Pak? Oh, saya udah disunat, Pak. Anak saya 2. Berarti budek ini orang. Makasih, Pak. Orang budek mana denger. Aja bolot mana atuh. Lebih parah dari si bolot. Hah? Si Lela itu? Mas Rino? Berhenti! Hah? Turun ya! Turun! Turun! Cepetan! Ini, Babe kok marah-marah di jalan sih, Be? Marah. Kribo, lu denger ya, lu denger gue ngomong. Bulan saat ini, detik ini, jangan pernah lu jemput anak gue si Lela. Paham lu gue ngomong? Babe ngapain sih, Be? Marah-marah? Diam dong! Ini kenapa marah-marah di jalan sih, Be? Iya, nggak apa-apa, Be. Lagian ayah mah orang minta tolong, ayah tolongin. Orang minta jasa ya ayah samperin. Kalau kagak juga nggak apa-apa, Be. Aduh, Be, ada apa lagi sih ini, Be, sebenarnya? Nggak ada apa-apa. Lu denger kan? Lu bukan tukang ojek biasa kan? Pergi lu sekarang. Berapa itu gue bayar? Udah nggak usah, Be. Iya, ayah Gua pergi. bayar bener, gue orang kaya nih. Iya, nggak usah, udah gratis deh, Be. Beneran tuh, dapet lu. Iya. Assalamualaikum. Salam. Kalau nggak digituin masih biasa lu. Sangka. Kenapa lo halangin jalan gua? Ayo superhero, kita bertarung. Kita buktikan siapa yang lebih hebat. Gua bukan superhero, gua Arif. Awas. Jangan-jangan dia emang bukan superhero. Masa baru segitu udah pingsan? Udah Leno, mungkin Babelan lagi kepusingan, lu lupain aja. Kring, gue mau nanya sama lu nih. Apa lagi sih? Lu sadar nggak sih kalau selama ini kostum lu, aduh yang tentu aja, ganti kayak sama yang lebih bernuansa keren gitu, lebih mewah matching gitu. Nih, gua sampai bawain lu contoh-contohnya. Ih, nih, salah satunya aja, jangan banyak-banyak. Nih, tuh lu lihat kostum Superman. Ah, keren. Sama Empang. nih satu lagi nih. Spokatnya, tuh. Keren, Kring, matching sama atasannya. Bawahannya nggak lu ambil? Aduh, itu yang berabe. Ntar gue dikata apakah lagi. Iya. Udah lu ganti deh ya. Deh, ntar gini deh, gue yang bikinin, gue yang jahitin, gimana ya? Ah, no. Gue nggak mau ngerepotin lu. Biarin gue aja yang jahit sendiri deh. Kagak usah deh gue ngerepotin lu lagi. Ntar lu minta bayaran ujung-ujungnya. Ah, kagak banyak-banyak. Ya. Kayak udah kagak, kita kan sobat kental masih aja perhitungan, ya. Yaudah, iya, makasih kalau kayak gitu ya. Iya, gue mau lu tuh kelihatannya keren, mewah. Udah, yuk kita pulang aja. Pinjem helm. Pakai helm. Tapi kasihannya si Cemo. Kenapa? Jelek.